Cinta. Jadi kadang-kadang orang itu memang suka ribet. Ribetnya apa ya? Suka susah bilanginnya. Lo Kenapa? Kan udah gue bilangin, mak lo yang cantik jelita. Gua ngasih tahu lo, kalau namanya jualan mah apa juga boleh. Cuman jangan suka ngegodain laki orang, apalagi sambil lu tawar-tawarin makanan. Kadang-kadang kan lo, om, sini dong om, aku nih jualan ini. Kadang-kadang kan orang beda-beda. Ya, tergantung pemikiran si orang tersebut, Bang. Kalau dia nilainya positif, oh dia silaturahminya bagus sama orang, ramah tamah. Jangan disangkanya orang pecicilan, orang kegatelan. Ya bukan apa-apa, ya namanya kita kan kalau jualan mah kudu jujur. Kadang-kadang kemarin ada laporan ano, dari impor ini. Bang Cablak, ngapa po? Lah laki saya lah kebetah amat di warung Bang Cablak. Kadang-kadang katanya, laki saya timbang beli nasi uduk 5.000, duitnya ceban. Bini Bang Cablak abang kentis 5.000. Itu kan kagak bagus namanya. Bukannya dikentit 5.000, katanya emang buat gua itu sebagai uang tips. Ya uang tip juga jangan unggal ari, mak lo. Ora urup. Ya tergantung orangnya, emang dasar itu orang sirik sama gua, dia mah kagak dibagi, gua dibagi. Jadi dia ngadunya kagak-kagak sama lu. Makanya kalau berbuat itu berbuat yang iya-iya, jangan berbuat yang kagak-kagak. Ya tapi kan nggak bisa begitu juga, mak lo. Karena gua tanya, lu jualan itu. Kan dulu mak lo kalau jualan main sopan santun. Gua bilang pakai bajunya yang apa, papa? Kan kayak gitu kan. Yang sopan. Lu mengerti ini salah. Sopan-sopan bukan ketutup. Sopan sobek di depan. Ya gua kan menurut instruksi lu suruh pakai yang sopan. Ya udah gua pakai. Emang gua salah kalau namanya nurutin kemauan laki? Ya sopan juga berarti bukan berarti sopan sobek di depan, mak lo. Gua TPA, gua tedaglog lu. Itu kan menurut bapak guru kita, Bapak Ustadz Nur Fadilah. Lu kenal? Kagak. Itu menurut Bapak Ustadz Nur Fadilah alias Bapak Ustadz Tilo. Bapak Tile. Iya, orang Ustadz Tile yang orangnya kuro. Oh, begeng. Begang. Lu kalau orang ngatain lo, lu mah gedangta banget, lu mah apa pentes banget pakai Lah, begeng. bukannya pentes, itu memang gue namanya mengumpamakan, mengibaratkan biar para pendengar itu tahu kalau Ustadz Tile orangnya kagak gemuk alias kurus. Itu soalnya kan gue bilangin kata Ustadz Tile, bilangin bini lu blak. Emang apa Ustadz? Lah kemarin gue ngopi, segala ngangkat paha depan gua. Itu kan karena sopan itu. Lu denger aduan ini kan begitu doang, tapi kan pada kenyataannya lu kagak tahu di lokasi gimana. Lu boleh jadi gua angkat pahanya, kalau kagak itu paha geseng bang. Lu belum udahan dia ngomongnya, lu udah emosi. Ya orang siapa yang nahan kalau udah ngomongin angkat paha, angkat paha. Lah iya, gua lagi goreng ayam. Itu Bapak Tile dateng. Ustaz, pakai Ustaz, pakai Ustaz. Tile dateng ke warung, gua lagi goreng paha ayam. Lah gua bilang, Pak Ustaz, tar dulu ya. Pak Ustaz kan pengen kopi, ini kopi saya kerjakan. Dia mesen pisang goreng, kata gua ntar dulu, saya mau ngangkat paha dulu. Lah dia belum apa-apa, udah kabur aja, sangkanya gua mau ngangkat inian kali. Paha lu makan, gue lihat emang dari gue pertama kenal sama lu, gue paha lu rada-rada ketol-ketol hitam burik kan. Itu bukannya burik bang, itu pahanya komedoan. Komedo mah ing kecil-kecil lu mesti temblang. Coba itu. Ya, bagus, orang-orang mah nih, ini dia yang gue bilang inovasi terbaru. Orang-orang ketol-ketol bawang goreng adanya di atas nasi uduk, gue mah bawang goreng di paha, keren kan? Maksud lo? Kalau namanya orang paha ketol-ketol hitam bukannya bangga. Kenapa? Bukannya merasa muka hebat. Ya, Lah, kalau bagus. Lu bagus apaan orang paku payung mulu. Itu menandakan kalau properti gue itu dilindungi, Bang. Paku payung. Jadi siapa yang menyentuh properti gue? Tuh, banyak ranjaunya. Huruf banget. Malah kita lagi live streaming nih di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Jangan lupa ditonton. Bukan apa-apa. Lu kan sebagai bini gua sebagai laku lu, gua jadi panutan. Bagaimana caranya? Itu dia. Kalau misalnya lu di mana-mana jadi omongan orang yang jelek siapa? Ya iya, masa gua? Oh, kalau gila apa-apa gua disalahin, gua disalahin. Lah iya, kalau yang cakep, yang bagus gua, yang jelek Ustadz Tile no. Ustadz Tile bukan jelek lo. Mending kalau ngomongin Ustadz Tile mulu, ini kan live streaming di YouTube gua sama dengan orang jutaan. Mending kalau dia ngirimin duit buat kita jajan Ustadz Tile. Dia mah kurung emang beruit itu dia pelit. Jadi bukan karena diet. Bruit. Iya. Gue udah lama bener emang gak denger kata-kata bruit. Iya, bruit batu bocah namanya. Namanya kalau apa-apa Makan namanya. apa banyak. Makan banyak tapi Orang gemuk-gemuk. gemuk. Tapi bukan gitu. Makan banyak nggak gemuk-gemuk. Iya. Iya, namanya bruit itu bocah pikirannya anu kebatan dobol berarti. Lagian juga bang, apa aja sih lu mah dikejar urusan bang. Makanya kalau namanya ngedengerin omongan itu jangan sebelah pihak. Jangan timbang baru sepotong lu langsung ngambil kesimpulan. Sepotong, sepotong, sepotong. Emangnya orang lagi ngeden sepotong, sepotong. Ya, buktinya lu udah kemakan omongan. Coba kalau gua kagak jelasin. Kemakan omongan. Gua dari tadi duduk di sini belum dikasih makan apa-apa. Omongan apa? Ini kalau kepelan gua nyampe bang ke mulut lu, gua tonjok mulut lu bang ini. Ini kagak nyampe nih kepelan gua nih. Lah tadi nih Mbak katanya kalau kemakan ini omongan. orang sentak sengor aja. Kemakan omongan dari tadi gua belum makan apa-apa. Emang lu kasih apa gua? Liatin tuh kalau ngomel, monyong lu makin nambah 5 cm. Oh kakek, lu apa lagi nih si Iwan Saputra pojok katanya mantap mantap apa gua lagi diomelin bini gua. Ribut mantap, orang rumah tangga mah ribut di ini yang di apa sih namanya dilempengin. Lempengin, Dikasih bilang mantap. lempengin lu kira kayak tiang listrik lempengin. Coba lu, Terima kasih lagi. Coba dulu gitu nyamping ke tadi nyamping. Coba tuh. Enggak nyamping bener, lurusin ke mic-nya. Mulut lu lurusin ke mic. Coba tuh. Masya Allah bang, monyong banget lu ya. Mengada-ngada usaha kan gue bingung. Ya. Lu tau sendiri. Kemarin gue usaha tambal ban bangkrut mulu, ya kan? Gimana kagak bangkrut bang? Tambal ban orang-orang udah 12.000 lu masih 3.000 aja. Tuh ada si Ahmad Kak Haji lagi nonton kita di Jogja, di Jogja. Oh ini orang Jogja jauh bener nonton. Emang kagak ngasih uang belanja, bukan ngasih uang belanja sederajat. Emang bini gue lagi kagak danta banget. Lah bukan kagak danta bagaimana bang? Pikirin Haji Rhoma Irama. Lu ngapa ngurusin dia? Urusin kita ini. Haji Rhoma Irama lagi bingung. Haji Rhoma Irama lagi puyeng. Gara-gara ini, Gara-garanya ngapa? gara-gara ibu kota Jakarta mau pindah Kalimantan. Jadi bingung dia. Ngapain bingung? Lah, Lah kamu kan ngurusin urusan dia, lu mau urusan pemerintah. Lah, Oma bingung Rhoma Irama. Ah. Lah coba kalau ke ibu kota pindah ke Kalimantan. Berarti lagu dia kudu diganti. Jadi apa? Lah itu kan ada lagunya. Jakarta, ibu kota Indonesia. Itu. Coba berarti Kalimantan, ibu kota Indonesia. Pemainnya udah pada meninggal, Haji Ayu meninggal. Nah, Haji Rizwan udah meninggal. meninggal. Yang lain pada tua-tua. Nah. Lu biasanya suruh ngumpulin pemain lagi itu dia. Haji Ayu udah meninggal. Iya. Haji Rizwan udah meninggal. Meninggal. Lu kapan nyusul bang? Suwe banget lo. Ini Bapak Lurah Ikeh lagi ngedengerin kita sekarang. Kagak duitnya, mau lurah kayak siapa sama Ustadz Tilege. Bapak Lurah Ikeh itu Lurah Cibinong Gunung Sindur. Ntar katanya minta nomor rekening lu berapa blak katanya begitu. Kentut lah. Lah serius bang? Ada Bung sama si Siswoyo, asik nih. Nih, liatin tuh. Ah. Nomor rekening listrik lu berapa? ATM. Kalau Ustadz Tile bagaimana kayak sama Ustadz? Itu kan Lurah Ike yang di Cibinong kan? Iya. Yang dulu pernah kasus yang kata kasus gue ditangkap dulu, dia ngurusin itu. Yang motor, Oh, yang motor. Yang lu di gombolan pacaran sama Banci, Bang. Buset deh. Yang motor ditahan dulu sama Bapak Ayub. Mayub. Oh, Muyuy. Lu kan kita usaha zaman sekarang mah bingung, ya kan lu. Ah. Kudu lu sebagai bini kudunya kudu danta, kudu jelas, biar kolu. Kemarin kan usaha kita tambal ban bangkrut. Terus gue disuruh sama lu, ya kan suruh buka usaha apa ya? Dengerin Bang. Boleh jadi tambal ban bangkrut. Orang-orang mengisi angin pakai kompresor. Lu menyuruh gua niup-niupin ban orang. Maksud lo? Ya bangkrut. Orang kagak kenceng anginnya. Kali-kali gue kemarin usaha sekali-kali gitu. Usaha anuan apa? Topeng monyet. Ah. Ya. Lu doain sana bang, usaha topeng monyet. Iya. Gua keliling kampung bawa sepeda. Ah. Baru dapat 20.000. Monyet terlepas ngegigit bocah. Habis 300.000 gua. Ngobatin Apa gua. Lu nombok sepeda gua jual. Terus? Lu monyetnya terlepas, udah ngobatin orang di puskesmas. Puskesmas. Puskesmas, Bang. Emang orang kolu banget rumahnya. Orang malu. Oh, lu jangan maju-maju, mulut lu ngalingin muka gua. Emang bukan mulut gua ngalingin muka. Kenapa? Bibir gua kepanjangan. Puas lu kalau Puas. Kalau laki romanya anu romanya lebat. Lilin Solihin apa nih Bang Cablak baru siaran lagi romanya emosional banget. Sabar Bang, kena stroke. Amin. Amin apa lu? Boro-boro stroke seengkel ke puyeng malah. Kalau batu stroke buat bikin pondasi, bagus namanya. Ini apa lagi si Firman Sudayat? Garot be Bang, Garot. Emang bini gua pelok bacang apa pakai barot? Orang bares banget lu. Beres. Bares, soalnya lagi bahasa bares. Ini nyebutin Ustadz Tile bae bagi duit kagak gitu dia. Itu apa sih itu kamera deket banget ke muka lu, Bang? Itu kameranya yang deket apa mulut lu yang maju? Jangan begitu deket, gue lagi live streaming di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Takutnya ntar kata orang-orang beda artinya. Artinya beda. Segala ngomong anu bahaya lu, orang kolu banget lu. Apa? Tuh. Telepon balik. Sebentar. Bang, gue mau telepon balik. Oh iya, telepon balik dah. Telepon balik? Ya, bentar. Ya. Halo? Ya, Nggak kedengeran, Bang. gua kata bego, itu telepon Kedengeran. itu telepon balik bukan teleponnya yang dibalik, itu teleponnya dibalik. Telepon balik lu telepon balik nih kayak gini, telepon balik, halo iya Bang, gua telepon balik. Ini namanya kalau begitu telepon dibalik. Oh, iya halo. Iya saya sendiri sama, tahu aja kalau saya jomblo. Iya, Jomblo, iya. jomblo, jomblo kan yang dalamnya oncom. Jomblo itu. Loh, loh. Ini apa lagi si Nanda Fauzia Ngapa katanya? dari Rio Rapak gigi kebangetan maju tuh. Lah apa bae itu ketika sama dia. Itu emang namanya juga lagi kontes Piala Dunia. Sekarang kan lagi musim bola nih. Makanya Bang Cablak Tunggu. giginya. Hah? Bola pakai musim, lu kira gudik pakai musim. Ya, lu kagak tahu kan lagi musim bola. Makanya Cablak giginya bukannya maju, itu namanya giginya offset. Emang bini, Gitu. bini orang anu banget lu, orang ini banget. Masih Oh, apa Bang kalau garuk jangan pakai tangan nggak apa Bang? Emang kayak apaan? Ya, gigi lu aja parkir di samping. Karena kemarin tuh, maksud lu apa tuh? Yang gua tidur di kamar. Apa? Gue liat di BH lu segala ada rambut. Rambut siapa itu? Iya putih. Nggak salah tuh rambut aki-aki, kemarin aki Yang mana? Jadi kemarin gue tidur, kata gue periksain dengan lu pakai bedaster hitam. Ada rambut putih banyak banget. Rambut siapa itu? Itu bukan rambut, Abang. Orang keriting kok rambutnya pendek. Coba itu. Bukannya rambut, itu gua habis makan bakso, bihunnya bececeran. Kalau bihun mah gue tarik langsung merudul, putus. Putus itu. Lah itu mah bau minyak lepender. Minyak si nyong-nyong, pucap duyung. Ya lagi nggak sih bagi-bagi, Bang. Kita namanya punya rezeki mau bagi-bagi ke orang-orang. Eh. Ini kaki kagak ngerti banget lagi. Woi, woi. Woi, woi. Ki, Bas sini dong, bas sini. Punya gue sekalian bayar ntar bonnya sama Cablak. Bas sini, bawa sini tuh, itu. Orang sih bener, no. Orang mah jangan suka begitu, no. Ini nama lu gue ganti, no lah. Sama bini sih begitu bahasa lo asal. Iya, orang mah nih, gue bilangin kemarin gue tidur, apakah ada rambut di baju? Siapa yang gak curiga? Curiga, curiga Cablak. Buset, taruh di sono. Nggak boleh masuk kemari. Bilang. Ini serius nih. Gua baru dapat berita nih Bang nih. Jadi buat abang nonin cancingnya babeng yang punya anak perempuan dimanapun berada, sebenarnya bukan sekarang doang nih. Kita ingetin buat abang nonin semuanya yang lagi ngedengerin Benz Radio atau dengerin pantun ceplos ceplos, harap berhati-hati kalau punya anak perempuan. Emang? Lah iya ini ada berita katanya di ini nih. Hati-hati pagi Hati-hati. di Bukit Golep ada heboh. Anak perempuan 10 tahun habis dipermak, diperkosa katanya diturunin di depan mansion kosong. Tuh Bukit Golep. Enak tuh. Enak punya anak. Tadi dia tuh jadi gini Bang, dia katanya tuh ceritanya dia cuma di jalan ditepok doang. Ya, tepok. Pura-pura mau jemput katanya. Akhirnya dia bawa motor, muter, nggak pas diturunin udah dalam keadaan kayak habis diperkosa. Oh, gitu. Udah lemah gemulai. Lemah lunglai Bang, bukan gemulai. Kalau gemulai mah ajis no. Tuh banci bego. Ini apa lagi? Lili Solihin. Poing emang PA. Tuh emang PA lo. Lu. Iya, emang PA lo. Gue memang PA tujuan hidup. Orang-orang cita-cita gitu jadi dokter, jadi masinis, jadi pilot. Gue mau cita-cita gue PA emang. Masih- Niat banget gue. Masinis orang mana? Masinis dukun beranak. Masinis itu lakinya bapak sinis. Masinis siapa masinis? Masinis yang ngeberanakin lu dulu. Mama ama. Itu Mak Icong, Mak Icong. Ada juga bukannya masinis, Marsin. Apa sih supir? Masinung. Manung. Supir kereta apa sih namanya ya itu? ya? Masinis, Bang. Masinis. Lagian lu kagak enak lu ngomongin Mak Nung, ngomongin Mak Icong. Lu kan kemarin Mak Anah kata dia cerita sama gua dulu ngelahirin lu, ngutang dia lu bayar sampai karang. Lu umur lu udah banyak banget, Bang. Utang Mak Anah belum dibayar-bayar juga bekas beranakin lu. Ya lo kenapa? Bayar apa, Bang? Ya lo kenapa ke dukun beranak pakai ngutang? Ya emang kenyataannya begitu, Mak Anah cerita sama gua. Urup banget itu memang. Lagian sih utang namanya urusin ngapa? Jangan sampai ntar lu udah mati ditagih sama orang. Kan ntar lagi lu mau mati. Lu namanya kalau punya laki mati namanya girang banget lo. Gua tau lo. Lumayan, Bang, gua. Kalau misalnya lu kagak ada, Bang, dapat santunan gua. Buset, iya lo gue mati lo ngambil santunan lo ngambil motor gede. Iya dong, lumayan buat DP motor. Enak banget bentar dapat anuan, dapat uang selawat. Ngapa duitnya belum cukup lo masih lu seret-seret pakai gerobak. Nah, kalau misalnya kita mau itu mah jangan tanggung-tanggung kalau mau senang-senang mah. Kalau gue mah istilahnya emang ini banget, ngarepin banget tuh gue santunan itu. Lo namanya niat banget menjadi duda lo. Jadi janda. Iya jadi janda. Emang gua tahu lo kalau jadi janda lo. Lagi juga bang, kalau misalnya gue jadi janda, mana mau orang sama gue? Ya tak. Mana mau katanya. Bekas kunyuk. Maksud lo? Ya ilah lo. Gue tahu lo ngarep-ngarep pengen jadi janda emang udah ada yang nungguin lo si Padilah. Pacar lo. Padilah mana? Lu Padilah yang kuru. Itu mau Ustadz Dile. Udah, mending kita balik bang, udah sore banget ini. Balik-balik kapan? Orang yang ongkos saya belum nyampe ini gua belum punya duit. Lah kan kita mau balik kita mau di sini mau ngontrak. Lah, tapi gimana urusannya ini? Mana gue udah bawa buntel? Ya kalau gitu mah lu ngesot dah, gua ntar naik ojek. Udah pantes banget bininya cablak itu ngesot kagak punya ongkos. Ya Allah tolong. Bang, ojek 3. Nah kita berdua, atau lagi buat siapa? Lah gua jual, kan urup itu. Emang orang kalau PA menular begitu tuh ya? Gua makanya besok gua mau mendingan jadi ini aja dah, jadi apa? Mendingan gua jadi tukang parkir lah. Emang apa? Parkir mah duitnya gede. 2.000 doang bang? Dah? Lah gua mah kalau rame gua dapat duit dikit, kalau sepi gua dapat duit banyak. Kok tuh balik di mana-mana dapat parkiran nih, kalau rame dapat duit banyak, kalau sepi dapat duit dikit. Ah, Kenapa tuh balik begitu? Kalau rame gua dapat duit dikit di parkiran, kalau sepi gua dapat duit banyak. Emang apa tuh balik? Lah kalau rame mah gua nggak bisa nyolong motor, kalau sepi mah gua bisa nyolong motor. Kan rame sudah gede. Sambar geledek lo. Balik ah. Ayo bang, udah sore nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, merdeka. Nah, mudah-mudahan bisa terhibur dan mudah-mudahan ini adalah apa ya? Ya intinya kami cuma Mudah-mudahan bang semuanya nggak ada yang tersinggung dengan ucapan kita karena kita hanya menghibur. Ya, mudah-mudahan bisa terhibur, bisa tertawa apabila ada bahasa-bahasa yang kurang sopan kami mohon Abang maaf. ngomongnya jangan sambil nyengir dong. Jangan sambil nyengir. Ya. Jadi mohon maaf jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.